Moi, c'est Pierre, on est venu en Haute-Marne il y a 3 ans avec ma femme, Juliane, donc pour faire tous les deux une réorientation professionnelle et lancer du coup ce projet d'hébergement insolite en Haute-Marne. On a 3 tipis, 2 avec une capacité d'accueil de 4 personnes et 1 avec une capacité d'accueil de 6 personnes parce que nous, notre cible principale, même si ce n'est pas l'unique cible, c'est les familles de 2, 3, 4 enfants. De l'art, beaucoup, hein, le couche-tard, tout est dans le nom de l'entreprise. Donc Juliane décore le lieu, et donc que ce soit les espaces communs, également les tipis. Donc dans notre clientèle, on a beaucoup de gens qui viennent d'assez loin, de villes, et qui sont en campagne de passage. Donc cet aspect à la fois retour aux sources et côté très social où on partage un bon moment ensemble, c'est important pour nous.